night has come, and the land is dark, and the moon is the only light we see. No, I won't be afraid. No, I won't be afraid. Just as long as you stand by me. So darling, stand by me. Oh, stand by me. Oh, stand by me. Stand by me. Salut à tous, c'est Rialto de CigarBoxMusic.fr. J'espère que vous allez bien. On se retrouve pour un nouveau tutoriel Stand By Me de Benny King. Vous trouverez en dessous de la vidéo un lien pour télécharger le PDF avec les accords et les paroles. Et puis, avant de commencer, n'oubliez pas de vous abonner à la chaîne pour être au courant des prochaines vidéos. Voilà, on attaque tout de suite. Alors, avant de commencer, je précise que je joue sur une guitare cigarbox accordée en sol, ré, sol. Sol, ré, sol. Le morceau original est en La, mais nous on va le jouer en Ré, tout simplement parce que en Ré on peut faire l'introduction là, uniquement sur la corde de Sol ou en barré, alors que en La ce serait plus compliqué, on aurait plus de mal. Donc on va le jouer en Ré. Donc on a besoin de 4 accords pour le jouer en Ré. On a besoin d'un Ré, d'accord, barré en 7e case. Là. On a besoin d'un Sol. Alors le Sol le plus proche, il se trouve ici. Vous mettez votre index en case 5 sur la corde de Ré et deux autres doigts, hein, soit majeur annulaire, soit majeur et petit doigt, en case 7 sur la corde de Sol grave et sur la corde de Sol aigu. D'accord ? Ensuite, on a besoin d'un La. Bah, pour avoir un La, il suffit de descendre de 2 cases. Voilà, même position. Et on a un La. Donc on a un Ré. On a un Sol et on a un La. Dernier accord, le Si mineur. Le Si mineur, il est plus haut. Donc là, on a un Sol, Sol dièse, La, Si, La dièse, pardon, et Si. Petit, et vous rajoutez votre petit doigt en case 7. Et vous avez un Si mineur. Si vous avez du mal, vous pouvez très bien le jouer en barré, comme ça, uniquement comme ça. Et je trouve que c'est peut-être même mieux parce que cette petite note aiguë là, comme le morceau on joue un plus sur les cordes de grave là, ça s'entend un peu trop. Je trouve ça plus joli à la rigueur de le jouer comme ça. Mais c'est vous qui choisissez, hein, c'est vous qui voyez. Donc on a besoin d'un Ré, d'un Sol, d'un La et d'un Si mineur. Au niveau du rythme, je vous l'ai décomposé sur la feuille en haut à gauche. Donc chaque mesure fait 4 temps. Votre rythme, on peut le décomposer comme ça. 1, 2 et 3 et 4 et 1, 2 et 1 et 1, 2, 3, 4 et 1, 2, 3 et 4 et 1, 2 et 3 et 4 et 1, 2 et 3 et 4. Ok ? 1 et 2. Et 3 et 4 et 1, 2 et 3 et 4 et 1, 2 et 3 et 4 et 1, 2. Sur le premier et le troisième temps, vous chopez la corde de Sol grave avec votre pouce. Et sur le deuxième et quatrième temps, vous faites un chuck. 1 et 1 et 2 et 3 et 4. 1, 2 et 3 et 4. Okay. Et sur les contretemps, à part le premier contretemps, celui qui est après le 1, eh ben, vous faites un, avec votre index, vous remontez les cordes. Vous chopez les deux aigus là, ou simplement les celles de Ré du milieu. On recommence. 1, 2 et 3 et 4 et 1, 2 et 3 et 4 et 1, 2 et 3 et 4 et 1. 3 et 4. Si vous ne savez pas faire le chuck, ne vous découragez pas, hein, ça peut être long à venir. Moi, il m'a fallu
presque un an pour y arriver. Donc entraînez-vous, travaillez-le, puis si vous avez des questions, n'hésitez pas dans les commentaires en dessous. Alors l'introduction, vous avez deux façons de la jouer. Vous pouvez la jouer entièrement en barré, enfin presque entièrement en barré, en jouant les trois cordes. Donc sur la feuille, c'est les deux premières lignes là. Donc ça fait Ré, Ré et Si mineur. Et Sol. Et La. Et Ré. Deuxième Ré. Et vous attaquez le couplet. When the night has come. Ok ? Donc voilà, c'est pas compliqué. Mais vous pouvez aussi le jouer entièrement sur la corde de Sol grave. Je vous ai marqué les numéros des cases à jouer. Alors, ça fait 7, chuck, 7, 6, 7, chuck, 7, 7, 6, 4, chuck, 4, 2, 4, chuck, 4, 4, 2, 0, chuck, 0, 4, 2, chuck, 2, 6, 7, 6, 2, pardon, 2, 6, 7, chuck, 7, 6, 7. Et après, vous attaquez le morceau. J'ai toujours un peu de mal à le faire en regardant la feuille. Donc ça fait 7. Et après, vous attaquez sur le premier couplet. Le premier couplet. Eh bien, on y va. When the night has come. Là, vous faites une descente. And the land is dark. La descente, vous faites. When the night has come. Attention. Ta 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 ta. D'accord. When the night has come. And the land is dark. Le sol and the moon et dire la light we see. Ré, deuxième ré, troisième ligne. No I won't be afraid. No I won't, si mineur, be afraid. Just as long, sol and you stand. La, stand by me. La grosse difficulté, je trouve, sur ce morceau-là, c'est plus de maintenir le rythme avec le chuck. D'accord ? Ensuite, le refrain. So darling, darling, stand by me. Oh, si mineur, by me. Oh, stand, sol, stand by me. On termine sur un ré, stand by me. Voilà, donc on a fait le tour de la chanson, hein, le deuxième couplet, le refrain qui suit et tout ça, bon, c'est exactement la même chose. La grosse difficulté, c'est de maintenir juste le rythme au niveau de la main droite. Je vous propose de faire l'intro, le premier couplet et le refrain ensemble. Vous jouez en même temps, et puis comme ça, ça vous permet de vous entraîner en vous repassant la vidéo derrière. On y va. 1, 2, 3 et 4 et... chaîne. Si effectivement ça vous a plu, ben vous pouvez mettre un petit pouce là, ça fait plaisir.
Vous pouvez me retrouver aussi sur mon site internet cigarboxmusique.fr ainsi que sur ma page Facebook et sur Instagram. N'hésitez pas à commenter. Et puis, si vous avez des suggestions de morceaux que vous voudriez apprendre, mettez-le en dessous dans les commentaires. Je regarderai ça et puis voilà quoi. On se retrouve pour le prochain tutoriel. À bientôt. Salut !